Salam serakup semua kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 7 begulai ngaku Sedudawi kita berengkah enggau pengerembai berita tu. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas dengan unit ungkup pengarap bukai Unifor udah nyuak kecil sepenyambau RM130,000 ngagai tiga buah gereja Maya Ari Lima. Dato' Amar Douglas Uggah Embas ke megak Menteri ti Megai Tanggung Pengawak Unifor nyuak ke cek penyampau RM50,000 ngagai Kaban Kunsil Nengeri Adun Batu Danau ti ngari ke gereja BEM Long Sepange. Nangkan kenya Sekretari Politik Kepala Menteri Romeo Christopher Tegong nerima cek RM50,000 ungkup projek ngagak Gereja Metodis Iban Tanjung Latap Sibu. Romeo ti ngari ke Gereja Metodis Iban Rantau Panjai, Sibu, nerima cek penyampau RM30,000 ungkup tujuh projek kesama. Bisi 120 ikut raban gawak di Luan sebelah negeri Kuching sudah nerima tujuh vaksin COVID-19 Pfizer BioNTech dalam program tujuh vaksin COVID-19 Baraban Serdadu tidak berjalan ke di Dewan Bukavu Camp Penrisen Kuching Maya Hari Lima. Penerima vaksin tu mungkur 30 ikut raban markas pemerintah Medan Timur Serdadu Darat, 30 ikut raban markas 1 Division, 10 ikut raban markas 3 Brigade ngau 50 ikut raban perubat. Hasil daripada 7,020 dos yang kita terima untuk disuntik kepada lebih kurang 3,510 anggota tentera darat. Keutamaan kita adalah kepada petugas-petugas kesihatan, anggota-anggota yang berada di zon merah, anggota-anggota yang akan diatur gerak ke kawasan operasi di sempadan Malaysia, Indonesia dan juga ke Sabah nanti untuk menjalankan op trust dan juga operasi benteng. Programnya di Perambuk dekat di Pejalai ke Serentak Bak Kuching, Sibu, Miri Enggau Bintulu ke alai dos vaksinnya udah dianjung ke pelilihnya Tumu pagi hari lima ngena bilon CN 235. Sibu kita tahu Sibu zon merah, so dia pariti 1. Di Miri kerana anggota di Miri akan bertugas di Sabah pada bulan 4. So kita bagi keutamaan kepada mereka. Pengawaknya sebagai hari cara markas pemerintah Medan Timur Soldadu Darat nyukung juluk Soldadu Darat Malaysia bak program tucuk vaksin. Tujuannya dikena numbuh ke imuniti kelompok seraya mutus ke pengelekai igi penyakit COVID-19. Jeneral Datuk Dzulkefly Mustafa lalu dikemata ke Panglima 3 Brigade, Brigadier Jeneral Datuk Azhar Ahmad serta Pemesai Kanan Soldadu Darat. Ba pengerembai kesama pemesai ngau raban pengelikun Soldadu Darat ti udah nerima tujuh vaksin dos keterubah. Kena hari lima mantai ke sidak madah kediri empu lantang hati dekat berjalan ke tanggung pengawak pengudah tuila. So saya rasa dengan suntik ini kita akan rasa selamat dan kita juga nak menjadikan contoh kepada anggota-anggota tentera lain. Kami frontliner yang menjaga keselamatan negeri Sarawak ni rasa sungguh bertuah dan menjadikan ini sebagai satu batu loncatan untuk kami memutuskan rangkaian COVID-19 ni. Dan ianya kita rasa safe, kan? Maknanya rasa better dan selamat lah. Vaksinasi ini juga dapat memberi sedikit jaminan kepada kami lah. Saya bersedia untuk bertugas dan saya rasa lebih yakin untuk bertugas selepas menerima vaksin ini. Jadi saya berasa confident untuk bertugas dengan lebih yakin selepas ini. Perasaan saya setelah divaksin merasa lebih selamat dan saya yakin anda pun boleh menerima vaksin ini. Sebagainya. Jadi apabila kita dah mendapat suntikan ni, kita berasa mempunyai keyakinan. Vaksin ni bagus untuk semua peringkat. Jadi tak perlu nak rasa risau, takut dan kesan-kesan sampingan lah. Selepas penerimaan vaksin ini, saya lebih rasa confident untuk berada di kawasan bersama masyarakat sejagat. Keyakinan tu untuk berhadapan dengan pesakit tu memang adalah sebagai seorang frontliner memang wajiblah untuk dapatkan satu vaksin tu. Nangkan kenya perintah setuju ngemasuk ke raban farmasi komuniti dalam kategori 2 nyadi raban gawat di luan ti patut nerima tujuh vaksin. Kategori 2 ianya pekerja gawak di luan ke Bekaul dalam sektor pengerai, agensi pengelikun periman, raban pengelikun engkau servis ke berguna. Perkaranya udah dipersetuju maya aum Komiti Khas Jamin Akses Bekal Vaksin COVID-19. Menteri Pengerai Datuk Seri Doktor Adam Baba madah, nya berindik ari peminta Gerempung Farmasi Malaysia enggau Malaysian Community Pharmacy Guild. Pemutus nya mega deka meri penguntung ngagai semak 4,000 iku raban farmasi komuniti di Malaysia. Kita agi menda Berita Iban TVS. Pemar pengelikun COVID-19 nerima perati ari serikat besai ke bisi di negeri tu. Sebuah serikat tebilang Sarawak WTK Group meri bantu siti unit mesin ventilator berega RM129,500 ngagai Sepital Kapit. Manager WTK Group Justin Tiong nyuaka mesin MYK5 enggau Savina 300 Classic nya ngagai Direktor Sepital Kapit Doktor Ivan Voon. Ko Direktor WTK Group Datuk Seri Patrick HY Wong madah, sekeda mesin ke bukai dipelabaka datai ba Sepital Kapit ari Kuala Lumpur dalam timpuh dua minggu agi. Serikat nya sebedau tu udah meri penyampau dua juta ringgit ngagai Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri JPBNS Sarawak. Kelimpah ari dua unit mesin ventilator kin kitu ti beungkus 98 ribu ringgit, sebuah unit mesin RT-PCR berega 155 ribu ringgit enggau lima unit peti ais dikena nyimpan sampel peresa COVID-19 beungkus 9350 ringgit ngagai Sepital Sibu. Bantu nya siti ari program ti dirintai ba baruh program Tanggung Pengawa Rama Serikat Besai WTK Group semanjai timpuh pengelekai COVID-19 di negeri Sarawak kena taun nyin tadi enggau taun tu. Kaunsil Negeri Miri MBM deka bejalaika notis kompaun sepenyampau RM1,500 ngagai sesiku orang ke ditemu ngelanggar standard atau pengawal SOP enggau gerah ti udah ditetap ke babaru atur nagang pemindah PKP. MBM maksud kejakunya dalam siti penerang maya hari 4. Yang madah ke perkaranya diteria tekalanya ti ngawul kandang endur ba baruh MBM. Berduduk ngonya, raban penerit atur udah diberi kuasa berjalai ke notis kompaunnya belalau ke gerah ti diterima MBM ari agensi ti berkuasa. Nangkan kenya raban pedagang mesti nentu ke pelanggan peresa tikas pengangat tubuh, register diri nengah My Sejahtera, ngerikod penerang pelanggan sebedau dikemendar ke tamak ke kedai. Raban pedagang megap mesti ngasi ke SOP lebuh berjalai ke pengawak dagang sidak. Sistem netap ke hari bertemu lutur boleh dibantai turun dengan aplikasi BookDoc atau ke laman web www.bookdoc.com. Ianya siti cara dikena klinik pengerai tudan ngurang ke penyekut mensia mayuh berantik ba klinik. Sistem secara dalam taliarusnya berengkah diperjalai ke kena 15 Mac tu. Antara servis ke uliah diguna dengan sistem netap ke harinya, baka kes endak entu raya, kes pesakit datai ke diri, berperesa pengerai, endak ingat ke hari bertemu lutur, batuk, tabin, rengak serta perkara bukai ke patut. Ungkus kes penyakit raya atau ke kes klinik indai ngau anak ke udah ditetap ke hari serta kes ngenyit endak ibuh guna sistemnya. Pihak begak tuju sistemnya diperjalai dikena nentu ke seraka fizikal di Kemeratka, seraya putus ke rantai pengelekai COVID-19. Kelimpah harinya, netap ke hari bertemu lutur 24 jam, sistemnya megak ngurang ke timpuh pesakit nganti, enggau ulih netap ke hari sidak nitih ke awak dirimpu. Mensia mayu oleh bantai turun aplikasi BookDoc dengan Google Play Store atau ke Apple App Store, enti semak dekat netap ke hari bertemu lutur. Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS ngeriput ke kluster Bintang Deli Meradung bagian Serikai udah punas. Pengudah nadai ngeriput ke kes ngawa kluster tu maya hari lima. Taja pihak bisi tiga kluster baru diriput ke di Sarawak ngau bisi 28 kluster kaki aktif nakak ke tiatuk. Tiga kluster baru. Kluster Jalan Main Besar di daerah Seri Aman, kluster Buluh Pasir di daerah Meradung dan kluster Sena di daerah Miri. Ugah ke megak Chairman JPBN Sarawak, Mada, bisi 203 kes baru udah gerai ngau di kemendar ke Pansut ari Spital. Bawa kesama bisi 173 kes baru positif ditemu di Sarawak, ke alai Sibu ngerikut ke kes pemaduk tinggi, ianya 71 kes, ditangkan ke Miri enggau Bintulu. Tu nyadi ke penyampau semua kes positif nambah ngagai 12,051 kes. Sentang status peliliah-peliliah Telang Usang enggau Tanjung Manis udah bertukar status kuning. Nak teruluk berita Iban TVS lemai tu terus ngasi ke SOP ngau garis lalau ke udah ditetap ke perintah. Aku Setudawi madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.